ក្នុងវិជ្ជាមួយគឺសម្រួលកន្សោមកឬនៅ8ដល់2ឬ15ខឬនៅ4ដល់2ឬ7ដល់8បានជាវិការសម្រួលកន្សោមលំហាត់នេះគឺវារៀងគាត់បានដែរយើងអាចតាមដានមើលទាំងអស់គ្នាបាទអូខេតោះសម្រួលកន្សោមកធ្វើកយកតម្ដងទៅកឬនៅ8ដល់2ឬ15ក្នុងលំហាត់ទម្រង់បែបហ្នឹងឬ2ជាន់បែបហ្នឹងគឺយើងត្រូវបដូរអាក្នុងរ៉ាឌីកាល់យើងហ្នឹងទៅជាទម្រង់ A បូក3លើកជាការ៉េឬក៏A ដក3លើកជាការ៉េដែលរូបមន្តA បូក3លើកជាការ៉េនេះគឺវាស្មើតែគេA បូកឬក៏ដក3លើកជាការ៉េនឹងស្មើA ការ៉េបូកដក2A បូក3ការ៉េបើសិនជាវាដកគឺសញ្ញាកន្លែងនេះដកបើវាបូកហ្នឹងក៏វាដកបូកដែរអរគុណបាទកន្លែងហ្នឹងជើងត្រូវមានក្បួនវាដោះស្រាយបាទយើងមើលទៅលំហាត់ហ្នឹងមានក្បួនដោះស្រាយ គឺអររៀបបែបហ្នឹងគឺយើងត្រូវចាំថាដើម្បីងាយស្រួលធ្វើនេះយើងត្រូវរកតម្លៃណាដែលគុណឃើញ 15 ហើយធ្វើប្រមាណវិធីបូកទៅស្មើ 8ដល់បែបហ្នឹងណារកលេខណាដែលគុណឃើញ 15 បូកទៅស្មើ 8 អញ្ចឹងវាចូលរូបមន្តនេះហើយអញ្ចឹងយើងមានលេខ 1 ហើយលេខនេះ បាទតែសេតនេះឲ្យមើលទៅគឺយើងមើលរូលេខណាដែលបូកឃើញ 15 ខ្ញុំតែសេលេខដែលបូកឃើញហើយគុណឃើញតម្ដងណាគឺមានអីគេ 3 បូកឲ្យមិនឃើញ 3 បូកឲ្យ 3 បូកឲ្យ 5 អូខេហើយលេខទៀត ដល់ពេលយក 3 3យើងនឹង Dốt từ côn Ôi màn Côn này pram này Mình chắc chứ khơi tha Bột tới khơi pram bấy Pê côn tới khơi nhập pram Mình chắc lấy những dương dốt mốt Đồng bấy dự tôn khổng cá đọt sài Xâm rùa còn sao dừng nâng Thôn Lùm hạn xe anh tiết của dương thật khơi được như này Thật ra dương chân nam phó Cả nào về miền mê côn là một pi vậy Thôn Cứ à pi nâng dương châu được một pi à bè này Tọt thôi được ọc như thế ອັນຈັ່ງຍັງອາດຈະໃສ່ບານຖ້າຈັ່ງໃດອ່າ 8យើងອາດຈະໃສ່ບານຖ້າ5+3+3ນະ3ໃນຂ້າງກ້າວຍັງສູ່ຈະໃສ່ຂ້າງກ້າວ5+3ຄືນ8ໃຫ້ດັບ5ຍັງຕ້ອງໃສ່ໄດ້ຈະ5+1+3ຄືຄືຍຸດດາງ5+3ດັບ5ຍຸດດາງຄືມີໃນຖ້າ5ດອກອ້າຍ2ຫຼື3ຫຼື2ປ້າມຄົນ8ບອກອ້າຍ8ໄດ້ນຶກຄົນຈຸດນິດໄດ້ຍັງຄູ່ອ້າຍຈັດຈັນກັດຈໍານຳຈັ່ງນະ ពេលដែលយើងបដូររលេខបដូរឃើញហើយកន្លែងលេខ8ហ្នឹងហើយយើងគួរតែសរសេរលេខអាធំនៅមុខអាតោពីពួកអីនៅក្នុងដំណ័យចុងក្រោយចំណោយចុងក្រោយហ្នឹងគឺមានការបញ្ចេញពីដំណ័យដែលខាតបើយើងអត់ទាន់ចេះបញ្ចេញអីទេអាចមានការផ្អន់ច្រឡំដើម្បីក៏អាចមានការផ្អន់ច្រឡំមានតែពួកយើងទៅសរសេរអាធំនៅពីមុខមកងាយស្រួលប៉ុន្តែសរសេររួចខ្ញុំចឹងមកគឺទៅសរសេរ 3ចង់បដូរអាម្ដុំនឹងចូលរូបមន្តA+B លើកជាការ៉េអញ្ចឹងពេលនេះគឺខ្ញុំចង់បដូរទៅជាA ការ៉េហើយតួ3ប៣ខ្ញុំនេះចង់បដូរទៅជា B ការ៉េបែ B ការ៉េហើយ2ឬនៃ5+3នេះគឺខ្ញុំចង់បដូរទៅជាគេ2A+B តោះយើងបដូរអានេះបាទអាយើងចំណាំនេះមួយដែរបាទអានេះគឺវាមានរូបមន្តវាបាទគឺមានរូបមន្តមួយគឺរឹសនៃA នេះបាទឃើញហើយ រឹសនៃ A គុណរឹសនៃ B យើងគឺស្មើរឹសនៃ A គុណ 3អញ្ចឹងមានន័យថាបើរឹសA គុណ 3គឺស្មើរឹសនៃ A គុណរឹសនៃ B អញ្ចឹងមានន័យថាអារឹសនៃ5+3ហ្នឹងយើងអាចទៅសេថារឹស5គុណនឹងរឹស 3បាទមួយបែបនេះបាទហើយអា5នេះយើងចង់ឲ្យវាចេញការ៉េចង់ឲ្យចេញការ៉េយើងត្រូវពពាក់រឹសហើយលើកវាជាការ៉េការ៉េការ៉េស៊ីដាច់នៅសល់លេខ5ដូចដើមការ៉េនេះស៊ីដាច់នៅសល់លេខ3ដូចដើមតោះ អូខេអញ្ចឹងបើយើងប្រៀបធៀបជាមួយឥឡូវទៅមានន័យថាពេលនេះគឺA យើងអាក្រោមការ៉េយើងអានេះក្រោមការ៉េA អានេះក្រោមការ៉េគេឬ5អញ្ចឹងមានថាពេលនេះយើងចូលរូបមន្តA ការ៉េដក2ដងA3+3ការ៉េដែលតួA យើងគឺស្មើរឹស5តួB យើងគឺស្មើរឹស3អញ្ចឹងកាលណារូបមន្តA ការ៉េដក2ដងA3+3ការ៉េគឺស្មើA+3លើកជាការ៉េអញ្ចឹងតួA យើងរឹស5តួB យើងគឺរឹស3 ទៅសេបានរឹស5ដករឹស3លើកជាការ៉េ
chắc rất cái này nên cái này phải còn những gì đặt bạc tới nửa sáu sầm ruột bạc tới nửa sáu về tranh mốc cứ như thời chọn đầm lại để khán cứ rước pram đỏ rước rước bảy tại rước pram đỏ rước bảy những không chừng sâu chẳng tranh mốc cứ mà rước pram đỏ rước bảy bảo sân chi dương đã bảy nửa mốc á thì nếp về tranh đầm lại để khán prai pro khởi nhận đội khnề cứ nơi bình mốc dương đi thời miền sơn đó đã một cái chọn điểm chẳng hai tượng này nom ở dương prá à lệ thông là một từ cứ đã lệ phám bộ ở bảy về đại dương cho một prà tới viên dịch sử mà lục hạt nắng co hào vậy chứ nó kho mùi tiệt thưa kho mỏ kho dương cứ được lệ bốn bộ ở được cầm pờ mà bắt tay lục hạt dương này cứ riêng viên sự tiền khía viên sự tiền khía bắt tay khoảng tay kho hà môi miên lệ pí anh miên lệ pí hai anh ấy mình lệch pì chăng đầm bay bầm bay vi châu rồi cũng muốn pì à bé dương có trớ đa rồi lệch pì đã vi đài đầm bay ba lệch pì tình nắng dương trời thằng mày trời trái từ sau nắng mình lệch pì máu vậy dương côn thay pì máu hay chạy pì bình màu toàn nó dương côn thay pì hay chạy pì máu dương ăn pì vậy mà mình nên chạy cứ dương vô bốn bố được làm pì ní vô được côn làm pì chạy pì chúng pi pi sầm ruột ó nơi sau nè khơi cái sau nơi sau cũng pel bột ai ở buôn bồi được cũng pel đối được đài mà ông cún dương mưa và to thiết dương thời quân bạch châu tới cư vô pi quân được buôn mà bầm bấy và liền cái sau nữa cư anh ấy quân tới cư quân mang pi được trăm trăm pi men vô pi quân pel nữa quân cả đây tòa được ra đây cả lượt này mình quân cả ok nhưng về dương ma và phần năng hói dương tự đại ra đi cao đại ra đi cao thì miền rùa môn mùi tia đây cả nà rực a lợi bế cứ sma rực a lợi rực bề chân mẹ tha cả nít rực bầm bầy bột rực bì nít nè lợi lệ rực bầm bầy nít nè lợi lệ bí dân ai ta sẽ mang tới chía rực nây bầm bầy bột ai bì rực bầm bầy nè lợi rực bì tỏ về đại dương ma hói như khơi tầm đông khẳng lơ nè cứ vi chô riêng đô chả nị bệ đạ tầm đòn chân như thưa được khỉ nhưng thở rồi lấy ngã đài côn khơi bẩm bớt bầu tới khơi khơi mùi lấy để côn khơi bẩm bớt bầu tới khơi mũi miền tây lấy mùi mùi thế cứ lấy bẩm bớt để bẩm bớt hào hai mẻ lấy bẩm bớt hào mùi miền tây bẩm bớt côn mũi khơi mũi hào bẩm bớt bầu mũi khơi trầm trầm bảy ba chúng dùng vô lệ nhưng mà pram mới nhưng mà ta sẽ phải tiết tế chúng dùng vô lệ phẩm phân lệ mới mà pram cứ dùng ta sẽ ba này kể rước này phẩm phân bộ bài pi rước phẩm phân bộ bài mùi chứ mình tham phẩm phân bộ mũi khơi phẩm bảy đối đối nào anh ấy thực côn thay mũi và tay ra sao mũi chầm luôn côn đường mũi tới rước có rước này mũi nó cho khuôn an trình này chẳng tơ nhóm ót ta sẽ côn đường mũi để ok dương ta sẽ bắt đầu tiếp cứ dương trong bàn châu của môn a bộc bê lưu chỉ cái đấy dương thời bộc bẹ cái đấy kì chắc anh em mình thay rước bầm pel cái đấy bộc ở pi rước bầm pel bộc ở mùi mùi nếu dương ai ta sẽ thay rước mùi lưu chỉ cái đấy bán thì khơi được như thế vậy nè dương ai ta sẽ bàn tới rước mùi lưu chỉ cái đấy ấy anh nắng pe phải tranh bị rước móc khơi được như thế vậy cứ khơi mùi được ai chắc dương châu được bổn môn này kể a cái đấy bộc bị đón a b chứng cứ rừng mùi nó cứ kẹo ta say thấy cứ đăng tả rừng mùi là nằng p a b bộc b cái đấy là tụ a chứng cứ sma được bổn pel tụ b chứng sma mùi tả ta say ban chẳng mấy cứ sma rừng này bổn pel bộc mùi lực chia cái đấy ba dương châu được bổn môn này cứ a bộc b lực chia cái đấy này cứ sma a cái đấy bộc bị đón a b bộc b cái đấy tả phải tóm tiếp dương mà đó thầm nâng hai dương thơ bật chân nhà này bị ra đi cao cái đây xì ở hai trẻ hai được pi này cứ dương thơ ở thục thế cứ dương thơ bằng bát bị ra đi cao được cái này toàn chân nhà này bật chân bị rước máu cứ ban làm lại khác này bằng pel bột được bằng pel bột bột mùi ok hai được pi này cứ thái dương thơ mà đó này dương thơ bằng bát ra đi cao bị phiền mang cứ cuốn làm bay bằng bát ra đi cao bị phiền mang dương thơ cuốn được pi nó luôn ai làm bay ban cái đây xì đắt như sao ta hàng khlong này sao ta radical này ok chương ba mình dùng côn thay được pí anh đi côn được pí anh đi côn được pí đài chương mình thay ban được pí này được bầm bơ bột muối là lơ được pí côn ai được pí ta
anh ấy dùng côn bật liệt nó cứ sma được đọc 4 anh ấy côn bật châu tới cứ sma rực rực pì hai rực pì côn rực pì cứ sma rực pì cái này rực pì cái này phải tranh bị rực bán pì dùng từ say bán tháng rực này đọc 4 và do anh ấy côn một cái nó rực đọc 4 bầu ai rực này anh ấy côn người cứ bán rực pì hai anh ấy côn châu tới cứ sma rực pì cái này phải tranh bị rực bán pì ở côn cho bói bản miền trung ngon ai su bán chui subscribe mà nè môi phó mà ở côn